Pɛl wi̱i̱du a ka̱n ni dap kɛ pɛl. Ci education ji̱ dee ja bi wä pɛl kɛ yɛ thilɛ yɛ. Ji̱n puɔ̱nydu mi ka̱n ni dap kɛ pɛl ɛmɔɔr kɛnɛ guur. Kä ci wä duel gɔ̱rä, ci duel gɔ̱rä cɛ education puɔ̱nydɛ, I mean, cɛ ŋa̱t bi wä cɛ pɛl cɛ bi wä dhi̱t. Kiɛ bɛ i̱ wä moc kɛ pɛl dɔ̱diɛn go̱lä. Mɛ la wi̱i̱ a kämɛ ji̱ kärɔaadɛ ɛ mi la cɔal kɛ knowledge. Education wee ka̱m ni ji̱ knowledge, but cɛ ji̱ wä ka̱m pɛl. Pɛl ɛn ca ji̱ dap kɛ ji̱ ɛmuɔɔr kɛn guur bɛ te thi̱n. Bi education bɛ kulɛ wä dhi̱n i̱ yɛ tëë thi̱n already. But ci education cɛ wi̱i̱ a tuɔɔk ɛn pɛl min ji̱ di̱t puɔ̱nydu. Ya bi kulɛ wä pɛl muɔɔr, no. Ɛ wä bi tekɛ knowledge. Bi duɔl luɔ̱ŋ kɛ mi gɔ̱r jɛ piny. Bi ɛ luɔ̱ŋ kɛ gɔ̱r piny, bi ɛ tit kɛ jɛ. That's the way the education is. But ci education cɛ pɛl, cɛ jɛ wä cak puɔ̱nydu. An example latdä kɛ three PhD ni da̱ŋ rɛw da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱, but ci gat kɛl cɛ li̱w kɛ last month. PhD ni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ te ca over smart. Ɛ nɛy ti cia PhD ni te la kua̱r kä East Africa. PhD ni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ ci kɛl cɛ li̱w. Rɛw ɛ kä thiecin. Ti ca over smart ɛ their partner, ɛ their opponent. Kä kɛn their opponent thilɛ kɛ PhD. But kɛn three people ɛ ti tekɛ kɛ PhD ni. Leny kɛn gaat ti ti cikɛ kulɛ over smart ni. Kɛn yɛ guici. Kɛ ɣöö bɛ tuɔɔk kɛ wut mi la cɔal kɛ late Raila Odinga. Late Raila Odinga a jɛn go̱o̱rɛ kuäär kɛ ko̱r, go̱o̱rɛ kuäär kɛ rual, go̱o̱rɛ kuäär kɛ everything. A kuɛ ka̱n kä Moi Kibaki. A ben kä wut mi la cɔal kɛ Kenyatta. A ben kä wut mi la cɔal kɛ Ruto right now. Cɛ ɣɔn kɛ everything a dee Kenya tekɛ riɛk. Cɛ nyanikä kä jɛn ɣɔn ɛ well educated, a cɛ kɔn a prime minister bä dee wec mëëdan. Ci ŋu tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn PhD dee jɛ luäk kɛ gɔ̱a̱r. Ca jɛ over smart a gar mi ci gɔ̱a̱r bä. Mi pɛl mi jek ni gɔ̱a̱r mi wä jek ni pɛl ɛn thɔŋɔ. Wä gɔ̱a̱r jek ni pɛlɛ. Wut mi la cɔal kɛ William Ruto. Ca dap bɛ pɛl. Cu gɔ̱a̱r, cu ŋu tuɔɔk. Ciɛ wä ja pɛl ɛmɔɔr. A election ɛ pay wä cäŋ ɛ dan kam mi dee kɛn ɛ Raila Odinga, late Raila Odinga. Ci na wä end up ni kä court of law kä Kenya. Mɛni mëë ca Raila Odinga ca wä kueth wä, it's not good, my friend. Ci fail. Aŋu ca Raila Odinga ca jɛ over smart ɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱kɔ. A kɛn ɛ kuäär Kenya, kɛn ɛ jɛ kɛ la president. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri jɛ kɛ di̱t lɔaac, duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri jɛ kɛ ko̱r. Ɛ bɛ rɛɛr kä ɣöö bi jɛ jek kɛ ɣöö kuäär puɔ̱nydɛ ɛ duŋ Kuɔth. Kuäär puɔ̱nydɛ ɛ duŋ Kuɔth. Mi ciɛ go̱o̱ri kɛ ko̱r ala thuɔ̱k, ba ji̱ smart, ba ji̱ over smart a gar mi ci Kuoth a ka̱m kuäär. Ka̱n a example kɛ Raila Odinga wu. A ɣöö mi go̱o̱ri kuäär kɛ ko̱r, ŋäcni jɛ gua̱a̱k ci jɛ bi jek. Ci jɛ bi jek kɛ ɣöö kuäär ɛ duŋ Kuɔth. Ci gɔ̱a̱r wala kɛn gɔ̱a̱r lat di ŋu, it doesn't matter. Ci gɔ̱a̱r, I mean, ci kuäär ɛmɔ ciɛ bi jek. A ɣän cia Raila Odinga ca jɛ ŋa̱c ɛ. Okay, ti kɔn kɛ wut mi la cɔal kɛ ŋa̱t di, wut mi la cɔal kɛ Besigye nu. Besigye a kuäär yu, I mean, a ram kɛl kä Uganda. Besigye, I think yɛn ciötdɛ Besigye. Kuacä last name dɛ. Besigye tekɛ dɔr kɛl mëë dan kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Yoweri Museveni. Kɛ rabol kɛl. Cɛ ŋäc cikɛ leadership, wut mi la cɔal kɛ ŋa̱t juɔc raar, wut kɛ mëë nhiam ɛ ci ŋa̱t juɔc raar. Cukɛ wec käp kɛ 1986. Cu Yoweri Museveni cuɛ wä kuäärä. Cuɛ Besigye jiök i̱ ji̱n a ruecä kɛ run da̱ŋ dhieec. Bi run da̱ŋ dhieec kɔ̱kiɛn bɛ kɛ lɛ wä nyɔk ɛ kɛnɛ. Aŋu cu Besigye jɛ nhɔkɔ a bɛ wä ɣɔ̱a̱c kä cɛ kua̱c jɛn a la thuɔ̱k. Tëëkɛ power mi la thöpkɛ. Thilɛ jɛ. Aŋu ca over smart kä jɛ nɔn tëëkɛ PhD. Ɛn Besigye. Mi luni ɣöö ci ŋu tuɔɔk. Mëë wä run da̱ŋ dhieec mëë wäkɛ wä thuɔ̱k. Thiec Yoweri Museveni a ɣöö duɔ̱ɔ̱r tëëdiɛn ta̱a̱ pa̱nyä kɛ 1991. Duɔ̱ɔ̱r tëëdiɛn ta̱a̱ pa̱nyä cɛn dee wä kuäär wä aŋa lär jɛ. Aŋa lär jɛ mɔ. Aŋa lär ŋa jiök mɔ tëëkɛ kuäär mi la thöpkɛ ji̱n ku campaign ji̱n. Ku campaign ni ji̱n. Ciɛ ɣöö dee bi thöp ni jɛn ɛnɛ din ma cɛ bɛ tɔ̱ power ca ja thöpkɛ kɛ jɛn that way according to Yoweri Museveni. Ma Besigye ɣɔnɛ jɛ kɛ ɣɔnɛ jɛ ɛnɛ nɛmɛ thilɛ mi lɔrɔ. Mɛni mëë cɛ ɣɔn kɛ kä run diaal ɔ tɔ̱, kɛ kä run diaal ɔ tɔ̱, all the way to 2000 ɣɔn ɛ yɛ. Ɛ tämɛ ci ŋu tuɔɔk. Ci Pathaci cɛ wä end up ni kä thiecin. Ɛ tämɛ jälɛ ni kɛ wheelchair kä thiecin ɛ tämɛ pa̱ny. Kɛn yɛ guici. Ca wä very smart. Ɛ ram mi lenyɛ kɛ gɔ̱a̱r mi la cɔal kɛ Yuri Museveni mi pɛl. Ciɛ gɔ̱a̱r jak Yuri Museveni mɔ bɛ pɛl ɛ bɛ garɛ mi meth ɛ bɛ mɛt ɛ run dhieec ruac ɛ din ma. Kɛ ŋäc kɛn ŋäc kɔn ɛ gɔaa power ca ja thöp kɛ ce̱tkɛ pat pat. Power ca ja thöp kɛ ce̱tkɛ rɛc. Power ca thöp ɛ nyɔr. No, it doesn't work that way. So mi ca ji̱ over smart that way, bɛ end up that way. Pathaci tämɛ ja ni kɛ da̱a̱ pa̱ny jälɛ kɛ wheelchair kä thiecin. Ca yiɛn ɛ Yuri Museveni. Ja kä thiecin ɛ tämɛ. Ɛ mi cɛ wee bee kä kɔn nööŋ yɛn kɛ wheelchair. Tëëdi kä a gɔ̱r mi ci liɛl piny. Ɛn garamɔ gɔ̱r ɛn ci liɛl piny kä Uganda. So cu Yuri Museveni jɛ pɛl ɛ gɔaa wä nɛnɛ yi. A ruecä kɛ 5 years. 5 years kɔkiɛn biɛl ɛ wä ka̱n ma wä. Ha? Keni guic. Kɛ ɣöö ci Yuri, kɛ ɣöö ŋäc Yuri Museveni jɛ wä nɛ mi wa wä tɔ kuäärä. Bɛ wä jiök ɛn garamɛ wa ma wa rɔ wä yur ma. Ɛ cuŋni ji̱n. Guic yiëë dee kuäär bɛ thöp kɛ thöp ɛmɔ. The same thing ca happen ala thuɔ̱k ni kɛ wee yɛn daan ɛn ci Yuri Museveni lɛl kɛ yɛ. A tämɛ Pathaci daan ani ca dan, ca dan. La guic tëë nyin dee ruɛny ruɛny di nyin lɛl a cual kɛ ŋap rɔ kɔ dhɔt ɛmɛ ya wä nööŋ jɔk kɔt tëë nyin dee ruɛny ruɛny di kä inɛn. Ci nyin ŋɛ yik wi̱cdɛ leny. A loc cɛ depress kä thiecin. Ci tëë diaal tëë kɔn tëë ca lat kɛn ɛ Yuri Museveni. Ci ka ba lac. Ca lɛl di, ca jɛ over smart. Ca jɛ eliminate. A gat mi pɛl pɛl. A gat mi tekɛ ma̱a̱ny. Mi cual kɛ Yuri Museveni. Ruɔ̱n ɛ wee jɛ kuäärɛ jɛ ruɔ̱n ɛ gar kɛ nɛy. A jɛ ruɔ̱n ɛ gar kɛ nɛy kä pa̱nɔm ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Cäŋ kä wäl dhieec kä pay kɛl a jɛ nɛ gar kɛ nɛy. Kä jɛ ruɔ̱n ɛ wee jɛ kuäärɛ Yuri Museveni. A lo̱ ɣɔn tämɛ pɛny pɛnɛ kä 2026 bɛ rɛ kɛ 40 years kuäärä. Lac kɛ nyan ni nyin yäär nyin wäär man jal pal dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛ la nyar pat ma kuäär kɛ nɛ mi gat tɔŋ iliɛm. Nyar bol bol nyar cuat nyar lol tuɔc dɔ jiök. Tith a cuat. Tëëdi. Ɛ ɣän ni ca eliminate, ca over smart ɛ Yuri Museveni. Mëë jɛ lɛ lɛ la kuɔk thi̱n bɛ bä ran, bɛ bä ran tëëdi. Ya liŋ ni jɛ luaak ɛ gi̱m. Ɛ tämɛ ja luaak. Well, canɛ ben kä South Sudan. Tëëdi na pɛny. Kuäärɛ go̱o̱r Riɛk Macar kɛ ko̱r ni kɛ 1991, cɛ ciɛ man ni thuk, cɛ ciɛ man ni thuk ɛ cikɛ thiɛl raan. Go̱o̱rɛ jɛ kɛ ko̱r, kɛ PhD. Kɛ PhD, tuɔɔk jɛ ni kɛ PhD mi yɔal kɛ John Garang de Mabior. Kä John Garang ɔn puɔ̱nydɛ, ɛ smart dap kɛ jɛ la smart. Cuɛ gua̱r kulɛ wä nyɔk ɛ mat thi̱n. Ciɛ gua̱r ɛmɛn wä John Garang jakä ja ba smart. Ɛ smart ca dap ala wä bɛ smart ni wänɛ ɛ John Garang de Mabior. Mɛn kualɛ liŋɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mɛn kualɛ liŋɛ kä Africa, mɛn kualɛ liŋɛ Arab. Mɛn kualɛ liŋɛ Arab. Ɛ ɣöö ɛ too smart. Plus ɣöö ci gua̱r rɔɔdɛ wä nyɔk ɛ dil thi̱n. Ta̱rɛ jɛ ri kɛ nyar pat ma kuɛ. So mëë ci John Garang mëë cɛ ben li̱w tëëdi. Ci Riɛk Macar cikɛ duɔth kɛ ni wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit mi ca dap ala smart. Mi ci wä kä kuli argiɛ wala kuli ŋukä. Mi ci wä kä intelligent duel gɔ̱rä kɛ 1974 to 1975. Cuɛ wä bɛ raar ala deputy kä military intelligent. Cuɛ bä kɛny dɔɔr kɛ 83. Cäŋɛ dan ëë ci John Garang ɛ gel guec ɛ wä Garang mi dee ram mi gɔaa mi dee kuany ala kuäär. Cu Riɛk Kirbino kuany in bɔrɔ cu tok kɛ jɛ 1986 mɔ. Mëë cɛ Bor diaal wä näk kä Blue Nile. A tha̱a̱ kärä buɔɔr ti kur bärɔw. Kɛ mi te kamdiɛn kɛnɛ wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior mɛ kuec kɛ mɔ. Kam Barkɛ Dhali kɛ Bor kiɛ kam Barkɛ Dhali kɛ ji̱ Ala Nil. Cu Kirbino kuany in bol mi ca luɔny kä Blue Nile. Ɛn i̱ thet derɛ wä tɛɛrɛ ko̱r Blue Nile ci ŋu tuɔɔk. Cuɛ yiam mi rɔɔdɛ piny ɛ ɣöö näk ɛ ciɛ man ni John Garang de Mabior. Ce̱tkɛ mëë ci Riɛk Macar ciɛ man ni John Garang de Mabior nyɔk ɛ näk ɛ 1991. Cu Kirbino kuany in bol cuɛ nɛy ti kur bärɔw a tha̱a̱ kɛ ri dholi buɔɔr cuɛ kɛ näk kɛn diaal. Mëë ci Garang ɛ diɛl guec ɛ ɣöö nɛ Sudan People Liberation Army bɛ nuɛɛn mi wa̱a̱ jɛ wä la̱t. Ɛ cä bi la̱t very smart. Jɛn kɛnɛ ni kɛnɛ ŋa̱c ɛ wä wut ɛmɛ mɛ cual kɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɛ ɛ jɛn bi jɛ luäk ɔ. But ci John Garang cɛ guic ni ɣöö dɔ̱ŋ mɛ ca la̱t ɛ Kirbino mɔ dɔ̱ŋ bi Salva support. Kɛ gua̱a̱th tɔt bɛ cikɛ wä duɔl thi̱n wä tuɔɔk. Cɛ jiök ɣän päliŋä Salva, I mean, päliŋä Kirbino kuany in bol. Biɛ luäŋ ni ma thiec kɛ yɛ John Garang de Mabior cɛ wä just leave it on me. Amɛ ɣɔn. Cua moc kɛ can. Kɛ ɣöö mi wa wä ka̱m ni jɛ ko̱r bi liberation movement bɛ fail. Cua moc kɛ can. And then cu wä duɔl kɛn da̱a̱r rɛw kɛnɛ John Garang de Mabior. Ɛn wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ jiö mɛn bi lɛl ɛn tämɛ ɣän bä wä kä Blue Nile. Ma thiec ɛn bä wä thöp, bä thöp wu kɔn gatdi diaal tin jɔ guɔ̱rä kɛn jɔ kɔn jɛ rɔl diaal. Go̱o̱r kɔ kɔn a Mengistu Haile Mariam kä Addis Ababa, Ethiopia. Bä kɔn wä wa̱a̱ dɔla. Tëëkɛ ti go̱o̱rɛ ba ka̱m kɔn, but go̱o̱r kɛ waŋdan diaal thi̱n. Kɔn nɛy diaal tin te kä la head of the kitab diaal kä battalion ni diaal. An tämɛ ruac ɛmɛ mɛ ci na näk ɛ jɛ mɛ ji̱n ŋa̱t pɛlɛ. Ci Salva, I mean, ci Gäräŋ ca kɛɛr thi̱n ɛ jɛ ni canɛ lɛl liberation mi te mi ci lɔcdɛ yɛrɛ cɛ gina wä näk, that's fine. But a liberation a ca käp cuɔ̱ŋ. Kɛ wee ca na näk. So wanɛ gua̱a̱th dɔla ba tɔ̱ diaal ti ba kä wä rialikä. Ci Salva Kiir Mayardit cuɛ ben kä Kirbino kä Blue Nile. Cuɛ la̱tdä ni kɛ jɔw kuurä. Ala ɣöö cɛ thilɛ mi tɛɛyɛ kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɔn Barkadhali. Ɛn dee ja̱ ba ji̱ ben yak. Ca ji̱ dee ben yak gua̱a̱th ta̱thi̱n jɛ bä tuɔɔk. Lakin kɛ ɣöö ci nɔmɔ cɛ dueer ci Gäräŋ a lar ɣöö ca bi lɛl ɛ nɔmɔ bi ca bi ka̱m ni ji̱ ko̱r. So a liberation movement ana wä wä. Mëë ca kulɛ lat ɛ kɛn. Kɛnɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ nyaŋ piny kɛ ci. La Kenya ni nyin yään. Ɛ kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya, cɛ jiö can yiɛn wan kä Addis Ababa. Rup, rup, rup. Kä ɣän bä wä kɛ wä ruath diaal nɔ, go̱o̱r kɛn wä ruath aŋuan kä ji̱. Kun nɔmɔ na ro̱l nɛn ti kɔ̱kiɛn ci na dee wä kɛ kɛ thɔŋ mi. Ɛ ro̱l Mengistu. Kɛ tipɛ kɛ lip ɛ duɔth kä Blue Nile. So wanɛ. Ɛ kä ca jɛn. Cuɔpdiɛn kä Addis Ababa tëëdi. Ca rialikä ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ bi cuɔth kɛ jɛ. Ba wä kɛp kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ bi lɛ wä cuɔth kɛ Salva kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ bi cuɔth inɛ. Mëë ci Gäräŋ a ŋa̱c i̱ cɛ wut mi la cɔal kɛ Kirbino Kuany in Bol i̱ cɛ lɔ̱ɔ̱r in to Addis Ababa. Cɛ wa̱i̱ wa̱a̱ bi wut ila cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɛ. Gula man of his word. Let me finish this up. Now is my turn. Ɛn ni ci turn du jɔ thuɔ̱k mɛn ciɛ nööŋ ɛ kɛn ɛ bä lo̱k. A ciɛ nööŋ ni ka Addis a ciɛ lɔ̱ɔ̱r in. Ma̱a̱n bɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛ duŋdä ɛ lar yakä. A wä gua̱a̱r di̱t ni pek ɛ wät ɛ wi̱c. A ben a raar ɛmɔ ciɛ lan mɛ go̱o̱r ji̱. Ɛ lɔŋ ciɛ jawa wi̱c ɛ ci yio̱o̱k ɛ bi gaŋ kä baŋä nɛn kɛ yio̱o̱k mi wäk ɛ wä guiɛ baŋä ba jɔk wec ba wä guil ɛ gatdi ti kɔn ɛn tekɛ det ba wä nɔmɔ ɛ yak. Tɛ wä pek kɛ wä dee wi̱c gua̱a̱r di̱n. Ɛ luny ni raar ɛmɔ ciɛ lat mɛ go̱o̱r ji̱. Jɛ thuɔ̱k. Cɛ yio̱o̱k mɛn ciɛ nööŋ kä Addis Ababa jɛ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ dup ti cɛw ciɛw ri kul nyuur ɛ dup kä. A Kirbino naŋ kɛ dup ti cɛw ciɛw. Mɛn jɛn ɛ dee wä ruath wä kuɔr ca wä wä ruath ɛ ti cakɛ gɔr. A kä lɔ, a kä wä kä riath ɛ wi̱n mi kä wä thɔŋ mi nɔ nɔ. Mɛn ɛ Kirbino dee rɛ wä cuɔth kɛ kui̱c mɛn ɛ cuɛ jek kɛ mi la cual kɛ dee buny ni cɛ wä cek. Kä ko̱ŋ kɛ jɛ kä. Kä kap kɛ jɛ kä yɛn kɛ jɛ. Ci ŋu tuɔɔk ci trust. Cɛ tuɔɔk kam wut kɛ mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ John Garang de Mabior. Ci ŋu tuɔɔk cɛ jɔɔc a puc i̱ jɛn cɛ wä kä military intelligence. He know how to handle the case. Wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci ŋu tuɔɔk kɛ jɛn that summer of 1987 ɛmɔ. Cua Salva Kiir Mayardit cua jɛ kuany ɛ jɛn the head of military intelligence. Kä all battalion diaal. A kuɛ ka̱n kä Jamuth mi arba Tiger all the way down here to Dhal Dhal. Cua Salva Kiir Mayardit cua jɛ trust ɛ wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior. Kɛ ɣöö cɛ very complicated thing mi ci Garang a ŋäth derɛ la̱t cɛ la̱t. Cɛ däman cɛ wä lɔr in mi ci na näk. Jɛn gua̱a̱th ëë ku John Garang de Mabior kuɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ jɛ trust kɛ jɛ. Kä cuɛ cu kuany ɛ la head of the military intelligence kä all battalion diaal kä South Sudan. Amäni mɛ ci John, amäni mɛ ci wut mi yal Salva Kiir Mayardit cɛ ben end up ɛ la president kä Republic of South Sudan. Ɛŋu? Ɛ wu ɛ very smart. Plus intelligence ca wä ŋi̱i̱c kɛ yɛ, but ɛ smart ni wen already. La yɛn a guic ɛn Salva cärɛ kɛ duar. Diɛw jɛ ɣän ci wut mi la cual kɛ Riɛk Macar cɛ ɣɔn. I̱ derɛ ram thil PhD derɛ juɔc dɔɔr. Diɛw jɛ bɛ ca ɣɔn ɛmɛn ɛ lɛ ma kɔl i̱ dee ram thil PhD dee juɔc dɔɔr. Ni mëë kuɛ wä kuäärä. After the death of late John Garang de Mabior. Ɛn ca ɣɔn ɛ kɛn gat diaal te kɔn gat rebel i̱ dɔɔr ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ. But the main rebel ɛn nyuun South Sudan ɛ Riɛk Macar kɛnɛ ciɛ mani. A jɛ Riɛk Macar ɛmɛ wee tok Riɛk kɛ nhiam. Kɛ wee go̱o̱r Riɛk Macar kuäär kɛ ko̱r. Kä kuäär ɛn ca jaak go̱o̱r kɛ ko̱r kɛ wee kuäär ɛ duŋ Kuɔth. Tëëdi ɛ jɛn wi̱el nath kɛ jɛn kɛ 1991. Ɛ jɛn wi̱el nath kɛ jɛn kɛ 1997. Ɛ jɛn wi̱el nath kɛ jɛn kɛ 2000. Ɛ jɛn wi̱el nath kɛ jɛn kɛ 2013, 2016. Amäni 2025. Ci wut mi la cual kɛ Riɛk Macar cä mɛn go̱o̱rɛ cä jɛ luäŋ kɛ mi jekɛ jɛ. Kɛ ɣöö cä rɔɔdɛ päl piny. Amäni mɛ ca over smart. A wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit, the current president kä Republic of South Sudan. Ci ŋu tuɔɔk? Ca wut mi la cual kɛ Riɛk Macar ca yuɔr kä thiec jɛn a go̱i. Teti three PhD kä East Africa ci kɛl ku li̱w. Ca kä over smart a leader i̱ deti. A tämɛ Riɛk a kä thiec jɛn. Pithaki jakä thiec jɛn. Teti tämɛ. Kuäär ɛ duŋ Kuɔth. Gɔ̱r puɔ̱nydɛ. Cɛ dɔɔr wi̱i̱ cɛ jɛ woc. Pɛl ɛn ca ji̱ dap kɛ ji̱ ɛ muɔɔr kɛn guur. Ɛ jɛn pɛl ɛn daan ɛn ba wä dhi̱n ni jɛ a gɔ̱a̱r. PhD ni kɔn Junubin, including Riɛk Macar. Kɛ kɛn the disturber of wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit ku kɛn a disturb. Go̱o̱r kɛ kuäär ɛmɔ. Kä ci kɛn a jek ca ɣɔn kɛ dup diaal ɛ lar wut mi la cual kɛ kɔaŋ duɔthɛ. Ca ɣɔn kɛ ko̱r cɛ nyan ëë kä ca ɣɔn kɛ ruac cɛ nɛy nyan. I̱ bi riey ni jiɛn kuäär ri ɛ tämɛ ciɛ bi riey ni kɔt kä ɣöö cɛ Riɛk Macar yuɔrä kɛ thiec jɛn a lak. Kä la ja lɛr ana ni ciaŋ wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. I do not want to work with this guy. Aŋu mi nyan kɛ wut mi tekɛ PhD mi la cual kɛ Riɛk Macar kɛ more than 36 years go̱o̱rɛ kuäär Junub kä cä jɛ jek aŋu. Ɛ wä kɛnɛ cakɛ. Kɛnɛ cakɛ la kuäär. Kɛnɛ cakɛ bɛ Junub bɛ jɛ ruac. For your information. Cɛ cak ni jɛ bɛ tekɛ kɛn gua̱th ɔ ti thi̱n tɔ. Ba̱a̱y inɔ ba̱a̱y ba juɔc raar ba̱a̱y inɔ ba juɔc raar ba̱a̱y ba juɔc raar. Ɛ tämɛ ci ɣɔw mi la cual kɛ ba̱a̱y cɛ ku thil. Ci ku te ni crime against the humanity mi cɛ committed. Ci ku te ni yɛn thi̱n ɛ jɛn kuël ɛ tekɛ trial kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣän ni ca over smart. A ram mi thil PhD. Gua̱a̱n wä bia tɛŋ ŋäc kɛ jɛn diaal yɛn ji̱ PhD ŋɔɔni diaal. Gɔ̱a̱r puɔ̱nydɛ. Cɛ ji̱ luäk kɛ pɛl. Luäk kɛ ni ji̱ kɛ knowledge kä wä bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱a̱r piny. Pɛl ɛn da̱a̱n ɛ ca ji̱ dap kɛ ji̱ ɛ muɔɔr kɛn guur ɛ different. Ɛ genes. Ɛ gene mi ci mi lenyɛ ni gɔ̱a̱r. Bi gɔ̱a̱r a kulɛ wä ja̱a̱ bɛ kulɛ, I mean, bɛ kulɛ wä gɔaa yɔk kɛ wä ku duɔl a gɔ̱r piny kɛ wä ciɛ bi kulɛ pɛr wec. Salva Kiir Mayardit, no one can game with him. Kɛ wä kuäär a te jɛ ɛ kuäär Kuɔth. 21 years in the leadership. Why bɛ nɛy diaal bɛ kä over smart bɛ kä eliminate. Nɛy tin go̱o̱r kɛ kuäärɛ including kuäär amɛ bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä Junub ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ɛ jɛn tuɔɔk ɣöö bi Sudan People Liberation Army bi yiëth kä rɔaadɛ. Kä ba gaat Nuäärä ba kä wä sideline kɛ ciöt Riɛk Macar. Riɛk Macar ɛ jɛn bi ben kuäärɔ kä ɛ ba̱a̱y kɛ more than 8 years. Kɔr wut kɛ mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r ben wi̱c derɛ ran mɛn ku nyin kɛ mɛn la jɔɔc ɛ cɛ bi la kuäär forever. Kɛ ɣöö di yɛn tekɛ ticket ya raan kɛ 8 years. Kä deri yɛ bi lar i̱ bi ran. Kä kɛn kuäär a lar i̱ cɛ bi ran. Anɔmɔ ciɛ kɔth ciɛ problem. Tëëdi in tämɛ a ɣän i̱ three PhD guy ci kɛl ku li̱w cäŋ yɛ kä India ci kɛl li̱w kä India. Garɛ mɛ yɛ nyin ŋɛ nyin guɛk a jar jakä thiec in kä mi la cual kɛ Uganda. Pathaji ɛ tɔ dɔr kɛl kɛ nɔ Yuri Museveni mëëdan. Ci Yuri jɛ Museveni jɛ pɛlɛ a kua wa kuäärä ma. Mi wä 5 years wä thuɔk ba kamä dɔrɔ ca lɛl kɛl da ɔ ɛ kɛ ca kua jɛ na puc. Ɛ mëë wä Yuri Museveni cuɔm kuäär kä dɛ wä nɛn a thuɔk 5 years kɛ 1991. Yɛ jiɔk ni garɛ mɛ mi ci bi campaign, ci bi campaign bɛ jɛ yɛn ku campaign ni ji̱n ba kɔn wä bo̱o̱t an diɛ. Ɔ inɔ mɛ la garɛ mɛ wä ɣɔn jɛ bɛ pel, ɣɔn jɛ bɛ pel, cia ɣɔn kɛ 30 years cɛ pel. Ciɛ mɛ ci Riɛk Macar a ɣɔn kɛ 36 years. Ci derɛ kuäär Salva Kiir Mayardit derɛ jɛ ka̱n, kiɛ derɛ kuäär John Garang de Mabior derɛ jɛ ka̱n. Mɛ mɛ ci kumɛ Junub cɛ copɛ ci ŋu tuɔɔk. Ci Riɛk Macar pel. Pel Riɛk Macar cɛ teti. Jakä thiec jɛn cɛ lɛ tɛraar kuël ɛ guic bɛn. Kɛ ɣöö thilɛ disturbing mi bɛ la nyɔk ɔmɛ lɛt ɛ jɛ ɛn ɛmɔɔr. Ɛ tämɛn wut mi la cual kɛ late Raila Odinga tëëkɛ disturbing mi bɛ la nyɔk ɛn ɛmɔɔr. Kɛ ɣöö ca gɔɔn kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca gɔɔn for good. Ca rian ni jɛ li̱th. Kɛnɛ kuäär Kenya kɛnɛ jek. Kɛ ɣöö kuäär ɛ duŋ Kuɔth tëëkɛ ji̱ kɛ ti ca ka̱m jɛ. Lɛ kɛn a jek kɛ nyuɛr kɛ ɣöö ɛ duŋ Kuɔth. Tëëdi ɛ ɣän ni ci Raila Odinga ca rian ni jɛ li̱th ɛnɛ a goloŋ. Tëë di kä pathology. PhD cuali pathology mɛ te dhɔr Kampala mɛ tëë di. Ɛn ɛ jɛn thiec jɛn ɛ dan. Almost 11 years right now. Jakä thiec jɛn. La nööŋ ni ɛ wä kɔt cɛ wä duany ni kä thiec jɛn ala wä yɛ thil ciök. Mɛ yɛ wee liɛc ɛ ji̱ ci ja̱ ŋi̱c ji̱ yɛ human cä ta̱a̱r ɛ kɛ gɔɔk ku thɔr yɛ lac kä Nyadiɛŋ yɛn yäär nyɛ wuɔ̱r ba jal pay diaal. Ai ai ɛ rɛ gɔɔk rain forest. A loc cä la human cä deform kä thiec jɛn. He want to mess with a smart guy. Kɛ ɣöö ji̱n mi ɛ ji̱n smart. La Kuoth ya luäk. La Kuoth ya luäk kɛ wec yɛn bi lät ni kuääru la Kuoth ya luäk ɛ yɛ. Ama di Yoweri Museveni te kuäärä mɔ kɛ 40 years. Ɛ smart ɛn tekɛ jɛ kä ci Kuoth a luäk kɛ ɣöö gat mɛ ŋulɛ la duŋä däŋ ɛ okay, that's it. Kɛ ɣöö Kuoth a ya luäk ɛ kɛ mɛn ci nhɔk kä bi la̱t. Ku dictate ni na ku naŋ ni na lɛl ɔ ɛl mɛm, you have to go for it. Ɛ jɛn wanɛ mɛ kä South Sudan. A wä discover. Mɛn mi cual kɛ Riɛk Macar mi go̱o̱r kuäär kɛ ko̱r kä kuäär rɔn ɛ duŋ Kuɔth. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän ci bɛ rɔn mi ɣän go̱o̱r ɣän kuäär Nuäär community mɛ kɛn gua̱a̱r ɛn ɛ ben. A kuäär ka̱n kä 2004. Mëë kɛn gua̱a̱r ɛn ɛ ben, mëë kɛn gua̱a̱r ɛn ɛ ben, ɛ ben ɣän a kuäär kä United States of America. Mëë kɛn gua̱a̱r ɛn ɛ ben. Ti dee cuat. La election dee la ja kualkɛ. La election dee ba kac wä kac bä rɔɔn ca yɛn jɛ lɛ yɛ maath kɛ kɔaŋ jakä mi la cual kɛ ŋuän. Wä gat kä dee ku la kuäär di. Inɔ. Bɛ ruɔ̱n ɛ ben bä wee cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔ ba ŋuec kɛ cok diaal. Inɔ. Inɔ. Ba la wee ci election dee ca pak kä gua̱l a lat kä North Wama. Ba nɛ jiök ni a thɔŋ ŋɔc ci election pak kɛ wee go̱r kɛ wee cän bi lɛ ben. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ thi̱n. I'm not giving up. Kɛ cä lar mi wa̱a̱ wä give up. Bi ɣän ku la ŋa? Ɛ ɣän Nuäärin. Let me push it. Let me go ahead. Cäŋ ɛ wee wä tuɔɔk kɛ 2009 ɛ bɛ ɛ cɛ ku tuɔɔk i̱ ci bɛ rɔɔdɛ ba kuäär ɛ walɛ kä United States of America. Yɛ lac kä nyan diɛ nyin. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä ruɔ̱n bet ka yiëër. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä Portland, Maine. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä San Diego, California. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä Alaska. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä Seattle, Washington. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä Fargo, North Dakota. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä Great Lake of Michigan. Cuɛrɛ wä ciöt ni kä Empire State of New York. Cuɛ leny kä wä ma. Kä wä mɛ no̱o̱ŋ wä bi duŋ election ɛn ɛmɛ bɛ wä luk inɔ. Ɛ mi ci nɛy ɛ ɣɔn tëëk election mi ɛ wa wan kɛ jɛ kɛ jɛn pay wɛrɛ wä ma ɔ 2008. Cua election wä yar a wut mi la cual kɛ Nhial Dajiök mi ca jakä kuäär electoral committee. Nhɔkɛ kɔn kuëth mar. Cuɛ dee go̱r derɛ kuäär derɛ wä yar i̱ ba kuäär kam kɔn. Ala ɣöö go̱r ɣöö derɛ ŋuak wä kual cu election cu nuɛɛn. Mɛni mëë cɛ kɔn anɔɔn i̱ a kuäär ci ji̱ kɔaarä dee kɔkiɛn wä mɛni yɛ mi ba anɔɔn ji̱ kuäär kɛ ɣöö thil kɔn kɛn a pal. Ɛ jɛn tok ri kä kɛ wä bi na loc kä election. Mëë ba case ba kulɛ wä handle ɛ wut mi la cual kɛ Lieutenant General late Matip Nhial. Dhɔr mi la cual kɛ Bloomington. Dhɔr mëë cɛ ben kɛ visit kɛ duel wal kä Mayo. Alo case da cu nɛy lɛt ala kua̱r ti gööl ɛ kuɛ ka̱n ni ka jɛn pay 1 of 2009 to pay 5 of 2009 ɛ kua case ɛ wä handle. Ɛn ɣöö yɛn luɔcɛ kä election. Mëë yɛ group kɔn lo̱k ɣöö di ci na dee luɔc kä election cu Matip kä jiök nɛy tëë kuany yɛ mi cia pa̱a̱th cikɛ li̱w. Ëë, ɔkɛ ŋu la riɛk. Mi ci ji̱ kuec mɛ jɛ lar ɣöö nɛ mɛ ca la̱t ɛ yiäk. Wa liɛŋ ɛ cä liɛŋ jɛ mɛ te a puɔ̱ny ca la̱t ɛ yiäk. Ɛ nhial dua jiök. Ji̱ cu na li̱w ɛ to̱k go̱l a cɔl ɛ nhial dua jiök. Ɛ wurɛ ji̱ bɛ tiɛw kɛ pen ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nhial dee jiök wanɛ cɔl ɛ nhial dee jiök kɔn lɔw kɛ ji̱ kɛny. Ɛ ɛn maar mɔ ji̱n i̱ cop ikä pan gak ɔ wä thiɔk. Ɛ nhial dua jiök yuŋ wulɛ wä ɛn kuäär yar wulɛ. Ɛ ni nhial dua jiök nɛɛni. Ɛ jɛn in ŋa̱r bär jɔk mi. Ɛ kua̱ nhial dua jiök lo̱ thuɔ̱k. Shit. Ji̱n cie wut ɣöö la cual kɛ Matip Nhial la li̱w ɣä tɔk, la li̱w ɣä tɔk, la li̱w ɣä tɔk. Ko wa na cikɛ li̱w. Nɛ ko cikɛ li̱w kɔn. Ma dee yɛn a lo̱k bia lo̱k election. Question ɛmɛ ca luɔ̱ŋ amä luɔc kɛ ji̱ kɛ ɣöö na nɛy tëë kuany kɛ ji̱ kɛ pay wɛrɛ. Thilɛ gua̱a̱c cikɛ wä thi̱n, of course. Cäŋ ëë wëë wä tuɔɔk. Tuɔɔk ba tip jiöŋ nɛy luɔcɛ kä campaign. A nɛy kulɛ loc kä campaign. A nɛy kulɛ loc kä campaign kɛ jɛn pay ŋuan ɛmɔ. Campaign ɛ pɛny ni liɛl cu nɛy te thi̱n. Tëëkɛ campaign manager mi ji̱ rial mëë kualɛ wä thol. Ko bi ji̱ Seattle wä thilɛ nɛy thɔr biëëli ba wee ba yɛ moc kɛ bɛɛni da̱ŋ diɔ̱k. Bi ji̱ Minnesota wä thilɛ nɛy bɛɛni ba yɛ moc kɛ bɛɛni ŋuan. Ji̱ Tennessee ba yɛ moc kɛ bɛɛni rɛw kɛ ŋa̱a̱ni bëë dɔ lar a pekdun. Ji̱ New York. Mëë kun nɛ rial la wä thol mëë kun nɛ. Cu nɛ ɛn rɛy yieen kä ɣän ci bɛ rɔɔn mëë cä mëë cä campaign manager kɛ diɛl gɛcɛ nɛ cä wee. Gat kuäärɛ mɔ ma bi ɛ pɛt ɔ walɛ ɛ cuɔrɛ bi nyɔk ɛ ruan. Kɛn ɛ caŋ ni jɛ bɛ ɣän ɛ kuäär. Mi wa wä pel gat ni ɛn ca̱ny bolɛ biɛl jɔth thiecɛ bi dit gat cay ɛ. Ai, ai, ai. Dhol mi la cual kɛ thir ma jiök ɛ ma mok kɔŋ ɛ. Ni ɛn ca̱nyɛ ni gat diaal mi wak ma yuak ɛ. Ka ma yuak gat mi wak ɛ jiök gat mi wa wä pel kɛn ɛ caŋ ni. Ca wä yes. Ko cu nɛ yɛ lɛl ala ɣöö ŋa̱cnɛ Gaa-jiök ti nhakɛ bɛ rɔn. Ŋa̱cnɛ Lɔw ti nhakɛ bɛ rɔn. Ŋa̱cnɛ ji̱ Pow ti nhakɛ bɛ rɔn. Ŋa̱cnɛ ji̱ Bɛltiɛw ti nhakɛ bɛ rɔn. Mɔ wa wä nakä Bɛltiɛw wä nhɔkɛ bɛ rɔn kɛɛliw. Mɔ wa wä nakä Pow wä nhɔkɛ bɛ rɔn kɛɛliw. Wä ma bä na rɛy Lɔɔkä wa jɛn bɛ rɔn kɛɛliw. Cu duɔ̱ɔ̱r ku ben wä lik rɛy ci kɛny. Cu Gaa-jaak diaal a ci tɔ̱ majority of them, but I mean, 39%, I mean, 89% kä Gaa-jaak nhɔakɛ ni ci bɛ rɔn. Cu duɔ̱ɔ̱r ku ben ce̱tkɛ nyɛt pua̱t ma kuäkä kɔkɔn jɛ kɛny. Kɔkɔn cukɛ ben tuɔɔk tɔ̱ni tin lökɛ bɛ rɔn kɛ ji̱ dhɔaariɛn tin la ji̱ dhɔaariɛn tin da̱k kɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ti la cɔal kɛ Gaa-jiök. Gaa-jiök Wulaŋ Diw Ga̱a̱c kɛnɛ Gaa-jiök Nathɛr. Kɛ kɛn dee cuk kä ce̱tkɛ nyɛt pua̱t ma kuäkä. Again ci bɛ rɔn. Cu thuk cänyni diaal a kɛn ni bi na bo̱o̱r kɛ bɛ rɔn. Cäŋ yɛ wa wä diɛl guec garɛ ciɛ läŋ gar ciɛ wä kɛ gar ŋu ya dhol a lo̱k a lo̱k ciɛ gar ŋu. Moc kɛn yɛ kɛ cuk wä ɛ yɛn ɛ liɛl ɛ go̱r ya ɛ dhol lɔɔkä ya. Ɔ kɛn ɛmɛ ɛ kuäär lɔɔkä cuɔ̱ŋ ɛmɔ kɛ ɛ kuäär ji̱ käny, ɛ kuäär ji̱ käny kiɛ, I mean, ɛ kuäär ji̱ käny cuɔ̱ŋ ɛmɔ mɛ cuŋ bɛ cuŋ ɛ bɛ rɔn. Mɛ dee yɛn ɛ wä jiɛ wä ɛ dhol lɔɔkä ya liɛl ɛ wä ya. Ɛ kuäär ji̱ käny cuɔ̱ŋ ɛmɔ. Ëë. Ɔ kä what wrong with you guys? Yɛ gɔr ba bi pa̱a̱m bi kɔn ya. Dhol ɛmɔ ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Dhol ɛmɔ ɛ ŋa̱t ɛ math ɛ thak. Dhol ɛmɔ ciɛ gɔr. Cua yɔ̱ŋ kɔaŋ dä kɛnɛ wä ciɛ ɣɔn gɔr cua kä duac thi̱n, cua kä duac thi̱n kɔ pɛny ɛ pɛny ɛ liɛl. Ɛ jɛn ɛ ku dɔ buɔl kɛt ji̱ mɛn Austin, Minnesota kulɛ ben jiök inɛnɛ ikɛ yɛ ler. Ka liɛl tök ɛmɔ gar cɛ ku ikɔ kɔn ler. Okay, ni wen inɛ kul bo̱o̱r kɛ kɔn a tap tap. Mɛ ram lo̱k wä, mɛ ram lo̱k wä kä ŋa̱t di. Cuɛ yu jɔɔc thokdiɛn kɛn kɔn pɛc bɛn ɛ jɛ ri diaal dee kɔn dee tɔ kɔr kɔn kɛ trouble mɛ kärɛ. Cikɛ la duɔl ka kɔn ɛ gɔaa ba duɔl kɛn ɛ jiök ni kɔn a bi path ya ɛ 89%. A lo̱c cikɛ mi la cɔal kɛ overconfident. Mëë ku kuäär a go̱o̱r bi kuäär bi ben kä ci bɛ rɔn bol ya lac kä nyan i̱ nyin ya nyɛ wär ban jal pay duɔl. La ɣän a wä luaak Kuɔth la ɣän a jiök ni kɛ cuarɛ pal kɛ ciöt kɔn i̱ bɛ kuäär ka̱n pal lɛ kɛ ciötdä a ciɛt. Mëë wä nɛy ɛ wä mobilize, mobilization ɛ thɛy ni liɛl. Cäŋ ɛ wä nakä wä ma cuɛ wi̱cdiɛ, cuɛ wi̱c na yic ɛmɛn i̱ mɛyɛr duŋ wä ma. Duŋ Douglas County cuɛ wi̱cdiɛ yic. La ŋa̱ thiec yɛ. Nuääri kun diaal ɛ ti tekɛ wi̱c kä wä ma cä jiön wä majority of them they come from elsewhere. Rɛy United States ɛ wanɛ. Kɛ wä ba ji̱ ben kuanyä. Ai, ai, ai. Ɔ ji̱n mi wi̱i̱ wä pa̱a̱th ɛ ben kä maktabdä. Bä yɛ bä moc kɛ center. Ɔ ŋuan yɛn kɛ ŋuan. Ɛ jiök kɛ kɔn 89% kä Douglas County nɛmɛ. Ŋuan nɛ yɛ la wä dee nɛ tɛni kɛ mɛ yɛ. Cäŋ ɛ wä na kä election cuɛ teti. Ɣän la ɣän ŋa̱c, ɣän ŋa̱c jɛ rɛ yieen ɛ gɛ bä pa̱a̱th thilɛ mi kɛnɛ. Koc cɛ te mi ciɛ larä cä piɛl ni rɛy cɔɔkädä. A wä kuän wär kɛ mɛn cɛ bä naŋ walɛ. Kɛnɛ pät 99.99% vote ti cä win kɛ yɛ. Ala wä cä win more than win ni la win kɛ raan. Aŋu ɛ wee cɛ cak ɛn walɛ bä wä kuäärä. Kä run diaal tëë kɔn tëë la tuɔɔp ɣä a kuɛ ka̱n kä 2004, 2005, 2006, 2007, 2008. Mëë cɛ pɛn kä 2009 tëëdi. Ca ka̱n for good all the way to 2014. Cua ci wä lar ɛ ɣän a gat enough is enough. Can bi la ran kɛ second term. Bä nyin dholi la lat kä mɔ bi la diet jɔbɔ. That's why it is. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn lɛ guic bä ɣɔn kuäär Nuäär community. Ci ram kɛl ɛ dee lar ɛ lo̱k ɛ bä raar thi̱n yɛ mɛ nɛn nɛn kɔn ɛ kä ga̱a̱c cɔk cɔk ɛmɛ cɛ Nuäär community mɛ cɛ yɛr ɛn ɛ cɛ lɔc na dhial cɛ ŋo̱th kä. Thar ram lɛl ɛ wä kɔɔrɛ ci na lɛ kɛɛk ɛ Nuɛr kɛ min in dee pany. Ni ɛn dho̱l ëë ci nɛy ɛ kuany dho̱l mi la cɔal kɛ Gatdɛɛth Thuan kuecä ni gua̱a̱th ɛmɛn ɛmɛ cɛ gɛt tɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy diaal dee kucä la kuany. Derɛ kɔ kulɛ la̱r mɛ ci rɔɔdɛ dui̱r ɔ ɛ tämɛ kui̱ nyɛny ni gua̱a̱thdɛ. Alɔn tämɛ kui̱ nyɛny ni gua̱a̱thdɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɣän dho̱l. Cɛ wi̱cdɛ cɛ laŋ thi̱n. Kuäärɛ duŋ Kuɔth. Mi luni ɣöö tämɛ Riɛk Macar mɛ guic yɛn ɛmɛ bɛ wee ɛn dam ni kɛ thiec yɛn ɔ. Kɛnɛ cak ba kuäär. Mɛmɛ ba sent to death ɔ. Kɛnɛ cak ba kuäär. Mɛmɛ ba sent to life in prison ɔ. Kɛnɛ cak ba kuäär. Mɛmɛ ba suspend ɔ ɣöö ci rɔ bi nyɔk kɛ run kɛ politic kä Junub Sudan. Kɛnɛ cak ni jɛ la kuäär. Kuäär ɛ duŋ Kuɔth. So three guy kä East Africa ɛ ɣän ca kɛ over smart ca kɛ eliminate. A smart guy ti thil PhD. Ca kɛ smart a guy ti thil PhD. Ɛ? Mɛn ni mɔ ci gat amɛ rɛ̈ni jɛ li̱th rali wä diŋä. Luni wä kuäär ɛ duŋ Kuɔth mi ci kuäär mi ci wä go̱o̱r yɛ. Lam ni wec ɛnan ɛ biɛ ran kɛ jɛ lam ni ja guic yi gɔaa. But mi go̱o̱ri kɛ ko̱r ni ciaŋ mi la warning ɛn go̱o̱ri wä ba kam kɔn. Ɛn ni mi go̱o̱ri kɛ ko̱r. Thilɛ successful. But mi go̱o̱ri kɛ päl luaac piny. Tëëkɛ successful. Wut ala cual kɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɔ. Ciɛ ko̱r bi jɛ joc ɔ. Kɛ wä kuäär ɛ te jɛ mɔ ɛ kuäär Kuɔth. Guälɛ ni gua̱a̱th däman mi cikɛ lät kɛɛl mi cɛ cuɔ̱ŋ kɔrɛ gɔaa mi cual kɛ lät John Garang de Mabior. Therefore ɛn ni math ɛ thak rebel mi cɛ dɔɔr include Riek Machar. They will never do anything. Ciɛ mɔ thilɛ mi ci Riek Machar a luäŋ a län mɔ. Gɛr wu cɛ wä end up kä thiecɛn. Wut kɛ mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ci dee wee ku mɛth kɛ leadership Salva Kiir Mayardit. La yia lɔr yɛn bɛ ji̱ lɔr yɛn bɛ ji̱ lɔr yɛn bɛ ji̱ lɔr yɛn. Lɛni mɛ cɛ Bol Mel cɛ lɔr yɛn cɛ lɔr yɛn cɛ lɔr yɛn ɛ naŋ ni kä ɣa̱c ɣɔn nɛ jɛ. Gua̱a̱ mɛ ba lɛl a Bol Mel ɔ. Mɛ yɛ ŋa̱c cɛ Bol Mel naŋ kä level mɛ derɛ jiɔŋ ni Salva Kiir Mayardit cɛ yɛ mɛ kɛ revolution. Cuɛ kam nɛ nhiam jɔ kur. Cɛ you don't mess with me. Downhill. Here we go. Tëëdi a ɣän ya downhill. Salva Kiir Mayardit mëë dan tɔ kɔn ɣɔn ni cɛ li̱w. Mɛn bia ku la ŋa̱c yɛ this guy here is the guy to play. Pay dhiec tëëdi. A cä tuɔɔk kɛ na nyieenyɛ kɛ na. Aŋa lɛ a guurun cɛ li̱w yaki. Lat kɔ liaran. Aŋa lɛr yɛ mɔ cɛ li̱w Salva. Ayö kɛ thurä ni tɛɛ wal ayö cɛ li̱w bɛ rɔn wurä. Ɛ yɛ wuni Salva kɛn li̱w. Ɣɔn nɛ ni wi̱i̱ dun yɛt Junubin kɛ gua̱a̱th bia pek thi̱n kɛ ɣöö the man is smart. The man is the intelligent. Bɛ raar tëëkɛ dubu ten kä military intelligent kɛ 1975. Kä jɛn ɔnɛ smart ni ro̱o̱l yɛn guic yɛ la nyuur ɛ ce̱tkɛ dua̱r aŋuam a ciɛ dua̱r. Guic yɛn a yɛn ikɛ dua̱r. A raar ɔ la thiec kä ruaadɛ why nyan Salva Kiir Mayardit pi̱i̱ ŋɔɔthni? Why? From 1991. Ɛmɛnɛ mi cɛ why? Why? Kön nɛmɛnɛ Pagan Amum. Nɛmɛnɛ Thomas Cirillo. Nɛmɛnɛ Riek Machar. Nɛmɛnɛ wum la yual kɛ lɛ Makɔl. Mɛnɛ kɛ nee mɛn kɛ trouble ma kɛrɛ diaal. Nɛmɛ la caŋ ni yɛ kac dɔr PhD diaal. A tämɛ cikɛ luny ni nhiam Salva Kiir Mayardit a wup. Cuɛ kɛ ku bɛ lɛy, cuɛ kɛ ku bɛ lɛy. Ɛ riɛk yuɔr kɛ pecɛn. Tɔri a dɔr somewhere. Yɛ lɛw caŋ jakä education. Ɛ jakä ŋuk ŋuk. Yala tëëdi nɛy diaal ka nhiam Salva Kiir Mayardit because kuäär ɛn te jɛ ɛ kuäär Kuɔth. Ci Kuoth a ka̱mä kɛ 21 year bi ɛ lar jɛn bɛ bä raar. A li̱w ɛ thi̱n bɛ li̱w thi̱n for your information. Mi loni ɣöö kanɛ example kɛ three people ɛ ti Riek Machar, Rali, Pathaji. Ca kä over smart. Ɛn nɛy ti thil PhD lac ɛ lac ti kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ lac ɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛmɛ a kämɛ kɔn mani kɔn family kɔn parent. Tin te kä Western world. Tin te kä very, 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 very situation mi very intensive mi cikɛ jek. Kɛ lia̱a̱ gaan kɔn. Gaat kɔn bä cikɛ lɛ li̱w kɛ kuɛ̈ɛ̈diɛn li̱w kɛ ala wuni. Wa rɔ̱diɛn näk ci ka mɛn ci ka wuni. Ɛŋu mi dit ɛ lɛl ji̱l man gatdä? Kuɔ jɛn thiec kɔrɛ kɛ jɛ ɛŋu mi banɛ lɛl? Ɛŋu mi dee lɛl, ɛŋu mi cä miss mi ka̱n la̱t kä gatdä mɛ dee gatdä rɔɔdɛ mɛ dee gatdä pek ni̱n kɛ jɛ mɔ mɛ dee nyaadä pek ni̱n kɛ jɛ mɔ mɛ dee gatdä rɔɔdɛ ŋaap kɛ jɛ mɔ mɛ dee gatdä nyaadä rɔɔdɛ ŋaap kiɛ gatdä rɔɔdɛ ŋaap kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö kɛ kä list in thuɔ̱k kɛ gaat kɔn right now kä Western world, especially Australia, United States of America. Canada määth. But Europe not a lot. Dɔ̱ŋ bɛ kulɛ tuɔɔk ɛmɛ cɛ dhɔl ŋuan thi̱n. Yɛn single mother diaal cia gaat ti cia kɛ lɔ rɔm yɛn kärɔɔdun. Cia kɛ naŋ ni gua̱a̱th nath. Nyiamaar thilɛ mi dee yɛn ɛ lɛl. Cia gaat ti rɔm cia kɛ naŋ ni rɛy wuni. Amɔ kuëë jiɛɛn lo̱k cieŋ ɣɔ̱ɔ̱ŋ gat. Cɛ nhɔk ni wä bɛ cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Kä thilɛ mi luäk ɛ ji̱ bä. Ji̱n mandɛ thilɛ mi luäk ɛ ji̱ kä jɔ̱nɔn ca wuc. Ca 25, ca 30, ca 22, ca 23. Derɛ wä gua̱a̱r ɛmɛ wëë thi̱n. But cɛ cuuth bɛ cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ ji̱n mandɛ. Kä thilɛ mi luäk ɛ ji̱. I̱ yɔm mi cɛ dee wee kac raar ɛmɛth nɛ bɛ wä liŋ ni wä ci gat wä pek ni̱n dhɔr ŋak. Ci gat wä pek ni̱n dhɔr määthdɛ. Ci gat pek ni̱n dueelu. Kɛ lia̱a̱ mi ken ɛ ŋɔ̱th. Dee jiökni yɛ cuarɛ pua̱nykun tuny ɛ kɔn ci pua̱nykun tuny. Ji̱n single dad ɛmɔ, ji̱n single mom ɛmɔ mɛ rɔm kɛ gaat tɔ cia gaat tɔ naŋ kä level. Ɛn dee ɛ wä bi ka naak kɛ yɛ. Ɛmɛ lɛl kɛ lɛ bä näkɛ. Tëë tetdädiɛn cɛ tetdädun. Thilɛ wec mi dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Thilɛ mi dee yɛn ɛ lɛl. A raan cia wiee mi ci gatdä rɔɔdɛ näk. Mɛn bi yɛn ɛ wiaa go̱o̱r kä ruaadɛ ɛ mi la cɔal kɛ autopsy. Bia autopsy bi yɛn a thiec ɛ gɔaa ɛŋu ci gatdä cam mɛ näk kɛ mɔ ko̱o̱m mɛn daan thiaŋ ŋarɛ muɔŋɛ la ɣöö tekɛ mɔŋä. Kɛ wäär cɛ wä pek ni̱n. Those are the important thing ti bia go̱r. Mi ci nyaatdu rɔɔdɛ näk. Mi ci gatdu rɔɔdɛ näk. Mɛn bi yɛn a go̱r kä doctor ɛ autopsy. Bia ben ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn family mɛn näk gat rɔ kɛ jɛ jɛ nɛ. A wäl mi cɛ math cɛ jɔkdɛ nyɔk ɛ yɔt kɔaŋ. Ɛ wi̱i̱d mi cɛ math cɛ wäl nyɔk ɛ mat kɔɔrɛ. A cocaine cɛ kɔaŋ nyɔk ɛ mat kɔɔrɛ. Ɛ meth cɛ kɔaŋ nyɔk ɛ mat kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn the powerful substance. Kɛ ɣöö mɛ la cɔal kɛ cocaine mi cikɛ mat kɛɛl. Kɛnɛ whisky in cɔal kɛ Jack Daniel kiɛ in alcohol. Maath ni jɛ kɛ wumdu tuum bi ni rɔ kɛ jɛ. Kä ci alcohol jɔk ɛ tuŋ kɔɔrɛ yala. Mi ken riɛmdu jɛ resisted. Bi pek ni̱n bi li̱w. Ɛ pɛny ɛn diɛn tekɛ gaat ɔ. Ma dee kɛn ɛ näk rɔɔdiɛn ɔ ɛ pɛny ɛn diɛn ɛ mɛn diɛn rut kɛn ɛmɔ. Ma cia rut ɛ yɛn man ni gan. Ɛ pɛny ɛn diɛn rut kɛn ɛmɔ ma dee kɛn ɛ lar ci pua̱ny kɔ cikɛ bɛc i̱ bɛc ɛ mɛn diɛn. Kä man gatdä kɛn gua̱n gatdä dee a lar ɔ pua̱ny kɔ cikɛ bɛc i̱ bɛc, but you cannot say it. Kɛ ɣöö kɛ tiɛthku. We do not see the pain in tekɛ dholi. Kuɔ̱ŋ gaat bi ci ka nyuɔ̱n. Ɛ jɛn thar kä mɛ kuulɛ ti ciëëni kɛ yɛ kɛɛl yɛn manikiɛn. Mɛn ca yɛ ba̱ny piny ɛ cɔwkun kɛn kɛ nyuɔ̱n. Cikɛ dual kɛ la̱t mi ken kɛn ɛn ɛ tuɔk. Ci ka nyuan kɛn gaat. A jɛn bi kui̱ yɛn lɛ guic thuk kɛ rɔ kɛ jɛ ko̱o̱r. Guic raan ɛ tɛk ɛ 30 years old, ɛ 30 years old thilɛ college degree kä cɛ lät. So la guic yɛn jɛ life jɛ jiɛk. Bi duŋ da jal kɛ mɛn kɛ kɛɛl yal. You do your part, you parent. Cia part wun cia jɛ la̱t. From the 0 age to 18 to 20 to 25. So cuarɛ rɔɔdun ɛ thiec yɛ ɛŋu? Mi ci nɛy ɛ la̱t ma dee gaat kɛ rɔɔdɛ näk kɛ jɛ. No. Thilɛ yɛ mi cia luäŋ kɛ lätni. Thilɛ yɛ mi cia la̱t. You do your part. A nɛmɛ ɛ duŋdiɛn. Nɛmɛ ɛ pa̱a̱tdiɛn, ciɛ pa̱a̱tdun. Mi ci kɛn cuun ni ɣöö ba rɔɔdiɛn näk. Well, lam na go̱o̱r ni autopsy. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi banɛ kɛ stop kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ bi jiök ci kac raar, dee di 20 years old jiök ci bi kac raar. Kä jɛ nɔn ti kɛ rac kä ɣöö dee jiök cu kac raar kɛ ɣöö cieŋ a dhɔru. Okay? He's under your roof. You have right to say that ɣöö nɛ ci bi kac raar. Bi nɛmɛ wä lɛl. But bɛ lar i̱ when 20 years old dee pak di cɛn kac raar. Dee ŋä gɔr dɔ̱nu. Ɛn cɔɔl i̱ kumɛ yɔɔl bɛ kumɛ jiäŋ jiäŋ ŋu la riɛk dumɛ ŋu i̱ tuk ni jɛ raar. Dee di 20 years old, 19 years old, 18 years old. Dee di jiök ci kac raar. Aŋa lär ji̱ mɔ. Ba bi lar i̱ kumɛ mi yi kumɛ cɔl. So do you have a choice? No, you do not. Thilɛ choice. Cɛ cuuth bɛ cäŋ cäŋ ya bɛ näk ni rɔɔdɛ. Yala run bi wä go̱r autopsy. Kä riet dee cä lar mëë dan wä kaŋ gaat a ti ti nyuan a ti ti can a dap ti ti can a rɔm ti. Ti la rɔɔdiɛn wä pɛr kɛ näk kɛ mi ŋäc kɛn ɛ la kɛn ɔ. Can a kɛ lath kä life insurance. Ɛ yiëë raan kä kɔn rɔɔdɛ moc ɛ kɛ cheap life insurance ci mɛ la cɔal kɛ the global life insurance lɛ jɛn the cheapest one. Mi ti kɛ gaat da̱ŋ dhieec pi la puɔ̱nydu bäkɛl. Deri yio̱w di jɛn ba kɛl a yio̱w piny kɛ pay. Ɛn ɛ gat ɛ ci yiëëd ɛ yiëë nɔ. Ba ji̱ jäkä yio̱w funeral ɔ. Thin ba gat bi kuny kɛ jɛ kiɛ ba ji̱ bi kuny kɛ jɛ ji̱ man gat ɛ immediately. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ yɔ mi ci pay wä kɛ lath ba bill ɛn policy du mi yɛ 80,000 mi yɛ 100,000 kiɛ 1 million. Ba kulɛ lɔ jäkä kɔɔr after the funeral. Kɛ ɣöö te a pa̱ny la gat wi̱i̱ a li̱w kä Arizona ba ben go̱o̱ri ji̱n ni kä Tennessee. La gat wi̱i̱ a li̱w kä Tennessee ba ben go̱o̱ri ji̱ ji̱n man gatdä ni kä Minnesota. Bi gat wä li̱w kä Arizona ba wä go̱o̱ri man gatdä ni kä California. Bi gat wä li̱w ni kä Seattle, Washington ba wä go̱o̱ri ji̱ ni dhɔr mi la cɔal kɛ Alaska. Therefore, thilɛ kɔn choice. Canɛ kɛ lath kä our life insurance. Buy life insurance. Cu life insurance gua̱a̱th la̱t cu jɛ kɔk. Bɛ kɔk a raar. The global life insurance. Biɛ search kä website, biɛ jek global. Wër kä Google, biɛ gɔr ɣöö global. Ɛn global puɔ̱nydɛ ɛ GLOBE kiɛ BAL, global. But in short form bi gɔr jɛ globe. Bɛ cua GLOB. Ɛ jɛn the cheapest life insurance in United States of America. Mi ti low income ni diaal cikɛ kɔk thi̱n. Cikɛ gaat da̱ŋ wäl länh kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jiɛ run ba bä go̱r puɔ̱nydu. A turuk. Gua̱a̱th cɛ wä li̱w thi̱n ɔ. And then bi cu thä ta̱a̱ mi ɣöö lɛli naal a thol kɛ yio̱w kɛ ŋu. Ba report jɛ ci ŋak li̱w mi tekɛ policy nɛ mɛnɛ nɛ. Yua̱t kɛ ni kɛ headquarter in kä Oklahoma. Yala. Ba yio̱ŋni ji̱ go̱o̱ri yio̱w funeral kɛ pɛth. Yes. Ba kɛ, ba ciɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö funeral te a pa̱ny dɔ̱ŋ ɛ 50,000, ɛ 30,000, dɔ̱ŋ ba cu jɛ kɛ 60,000. Ba funeral cost ba bi käm raar thi̱n and all kind of shit like that. And then ba bill in di̱t ba ku lɔ process. Bill in ci policy di jɛ mɛk mëëdan. 100,000, ɛ 50,000 and all that, ɛ 1 million. Ba ku lɔ jɔk after 2 months. Ba bill in diaal ba ku ben yɔr piny kɛ kɛ. Ɛ ɣän let us do that. Kɛ ɣöö lia̱a̱ gan kɔn. Cä ŋa̱c ɛn tämɛ bɛ thil non stop. Cä ŋa̱c bɛ thil non stop. Kä kɛn ti cikɛ ruacdan nhɔk kɛ ɣöö cikɛ adult. Kä cikɛ yiëë nhɔk dho̱ri kɔn. Kä ji̱n nɔn bi lɔcdu ku lɛl ji̱n man gatdä nɛmɛ ko ŋäc mɛn tuɔɔk. Bi kulɛ wee diri yɛ la̱t ŋɔaani bɛ nyɔk ni ji̱ jiök diri ŋä control. Kä te lɛl ni man dhɔru. Kuël ɛ gec bɛ ba kuël lɛl nɔmɔ. Ɛ ɣän ni thilɛ mi bia la̱t, thilɛ mi bia luäŋ kɛ län ni yɛn man ni gan kɔn man ni gan. Mi cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Mɛn bi wi̱i̱ a go̱o̱ri kä ruaadɛ ɛ mi la cual kɛ autopsy. Biɛ bi ŋa̱c ɛmɛ näk nyaadu kɛnɛ mɛ näk gatdu. Ti kɛ kiɛn i̱ go̱o̱p ɛ la̱t ɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jiɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiecä dɔ̱diɛn ɛ jiɛn ruacɛ ci bɛ raar ɛ kä American government kä policy di wut kɛ mi la cual kɛ Donald J Trump. Kä ɣöö cɛ asylum ni diaal cɛ kä process. Cɛ kä process ɛmɛni ruac mi ci lɛ bä raar thiaŋ kiɛ this morning. A ɣöö kɛn nɛy diaal tin ca jakä ca dɔ̱ŋ dee kɛ wä kä citizenship ceremony. Ca cancel. Nɛy ti ci process ni kiɛn ci kɛn kɛ lat ala ɣöö cikɛ interview lat a cikɛ pa̱a̱th ɛn tämɛn rɛy US ɛn wanɛ mɛ. And then ci warɛgak bä raar ɣöö dee kɛ kuɔ wä kä ceremony. And then ca ceremony ca jɛ cancel kä United States kä nɛy diaal tin dee wä kä ceremony diɛn. Mi diri wä kä ceremony a walɛ ca kä cancel. Ba nɛy te dee wä kä citizenship ceremony mɔ ba kä kɔn liny a ɣöö ti ji̱diɛn kɛ ji̱ cäni. Ti ji̱diɛn kɛ ji̱ cäni kä 54 ti kɔn tin ca mɛn ci na Donald J Trump a ɣöö ca go̱r bi ben kä America. Te na thi̱n kä kɛn nɛy ti dee wä kä citizenship ceremony ɛn walɛ. Kiɛn juɔk ɛmɛ. Mi luni wä ci warɛgak bä raar mandan ca jɛ.